Rikuspanmi nirqa Uqarisqam kallanqa Payman hamuspanmi nirqa Uqarisqam kallanqa Payman hamuspanmi nirqa Uqarisqam kallanqa. Yupaychay Dios Taytanchikta wawqi pani. Kichari simikita y adora Dios Taytanchikta. Sunquykimanta lluqsichun chay alabanza, chay adoración. Sunquykimanta lluqsichun imam pasan qanwan. Mana lluqsichu wiqi ñawiykimanta. Rumiyasqa hinam kachkan sunquyki. Di Dios Taytanchikta yaykuy kay sunquyman. Waqakuyta munani. Qapariyta munani. Yaykukamuy, yaykukamuy. Yaykukamuy, yaykukamuy. Hamuspanmi nirqa Uqarisqam kallanqa Payman hamuspanmi nirqa Uqarisqam kallanqa. Iñinki wawqi paniki Dios Taytanchikmi kaypi kachkan. Entonces, imata manchakunki? Entonces, imata manchakunki wawqi pani? Kawsanchu o mana kawsanchu Dios Taytanchik wawqi pani? Kawsanchu manachu? Si, si mana kawsanchu wawqi pani, imatam imatam ruwachkaniku kaypi? Pero Dios Taytanchikmi kawsanmi wawqi pani. Dios Taytanchikmi chay laduykipi kachkan. Alima kentale. Chaypim kachkan Dios Taytanchik wawqi pani. Laduykipim kachkan. Pruebaykipi adoray. Unqusqachu kachkanki, hinalla adoray. Manachu kan quyqi, manachu kan llamkay, hinalla adoray. Hinalla yupaychay. Hinana hinalla ri taytay. Kayqaya viday. Arí taytay manam kanchu quyqi kay bolsilloypi. Mana manam kanchu. Manam kanchu taytay quyqi hasta wawayta rantinaypaq pachanta, pero iñini qampi. Iñini porque qam cambiaruwaranki. Iñini porque qam taytay kay sunquyta mayaranki yawarkiwan. Kay pensamientoyta qam taytay cambiaranki. Porque qammanta qamurqa chay hawkayay, chay tranquilidad. Imayna mana adorasunchik wawqi pani Dios taytanchikta. Imayna mana huqarisunchik wawqi pani makinchikta Dios taytanchikta. Hatari, wawqi pani, hatari, siyaykimanta. Ini Dios Taytanchikta, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Ama dudaychu. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita, Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita, Tawani espirituyki. Espirituykim kaypi, kaypim kachkan. Pasyakuchkan. Pasyakuchkan wawqi. Espirituykim kaypi, Pasyakuchkan laduykipi. Pasyakuchkan Chuya Santo Espíritu. Pasyakuchkan Dios Taytanchik. Pasyakuchkan wawqi paniyay. Kaypi kasqaykita, Alimayse. chaymi ñuqa yachani. Kaypi Aleluya. kasqaykita, Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita, chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita, Cristo. kaypim kachkanki. Cristo. Kaypim kachkanki. Gracias tajuy Dios Taytanchikta wawqi pani. Gracias tajuy wawqi pani. Aleluya. Hatarisunchik wawqi pani. Hatarisunchik wawqi paniyay qayarinanchikpaq. Yapanchik yupaychananchikpaq Dios Taytanchikta. Kasukusunchik wawqi pani hatari. Hatari wawqi pani. Gloria al nombre del Señor. Ima sumaqmi wawqi pani Dios Taytanchikta sutinta yupaychay. Ima sumaqmi wawqi pani Dios Taytanchikpa puntanpi waqay wawqi pani. Hay veces es cierto manam kanchu kaypa, manam kanchu Dios Taytanchikpa presencia. Pero si qam tukuy sunquykiwan maskanki wawqi pani hamunqa. Pero si qam wawqi pani rindikunki, amin no manam kanchu Dios Taytanchikpa presencianqa. Mana waqakunichu, mana imatapas sintinichu. Si qam wawqi pani chayna pinsanki y chayna kachkanki, manam batallankichu wawqi pani, mana imatapas chaskinkichu Dios Taytanchikmanta. Pero si qam ninki, es cierto, manam kanchu kaypa. Mana imatapas sintinichu, pero inaya, inaya, inaya yupaychay, inaya yupaychay Dios Taytanchikta, wawqi pani. Porque hamuranchik Dios Taytanchikta yupaychayta. Hamuranchik Dios Taytanchikpa Chuya Santo Espíritu maskananchikpa, wawqi pani. Juntakunanchikpaq. Porque achka alma, wawqi pani, chinkachkan kay mundupi. Y qammi ñuqa necesitanchik, wawqi pani, Dios Taytanchikpa Chuya Santo Espíritu. Amén. Gloria al nombre del Señor. Ñuqapa bendición mi wawqi pani, yapa mususipaqkunapa. Amén. Kay culto dirige. Gloria al nombre del Señor. Y amén. Gloria al Señor preparakunampaq. Amén. Lectura Biblia, Bibliawan wawqi pani hermana Nieves Ocampo. Gloria al Señor. Himnokunawan. Amén. Wawqinchik Eber Payarco. Testimonio, amén, wawqinchik Irineo Hinojosa y corokunawan paninchik, amén, Sonia López. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesucristo. Alaba y Dios Taytanchikta, wawqi pani. Ñuqa hamurani Dios Taytanchikta, yupaychayta. Gloria al nombre del Señor. Alabaykusunchik Dios Taytanchikta, chaytakiwan, amén. Gloria al Señor. Hija, Dios Taytay. Gloria al nombre del Señor. Amén. Yapanchi wawqi pani. Gloria a Dios. Hiqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Hiqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Hiqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Hiqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Aleluya. Mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Hiqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan qurikuyni, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria al nombre del Señor. Así es, wawqi pani. Yapa kay pachapi kaqkuna wawqi pani tukunqa, pero Dios Taytanchikpa palabranmi wawqi pani permanecenqa. Amén, gloria al nombre del Señor. Amén. Paninchik, gloria al nombre de Jesucristo. Nieves Ocampo, amén. Dios Taytanchikpa qillqanwan wawqi pani. Amén, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios Taytanchikpi sumaq sutinpi saludakamuykichik, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna chay kusikuyllawan Dios Taytanchik palabranta hawaykusunchik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna maskaykusunchik. Libro Deuteronomio, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre. Suqta, gloria a Dios, Deuteronomio, suqta. Ñawpaqman, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, aleluya. Atiyniyuqmi kanki, Taytay, mayna kuyakuqmi kanki, aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytapa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Jesucristopa sutinpi liyikusunchik, gloria a Dios. Kaykunaqa chay kamachikuqkunam, decretokuna chaynataq reglamentokuna qamkunam yachanaykipaq yupaychasqaykichik Señor Diospa kamachikusqankunata chaynataq cumplinkichik dueñochakunaykichik allpaman yaykuspaykichik chaynataq ruraspamá yupaychasqaykichik Tayta Diosta respetankichik hinaspa kasukunkichik kawsanaykichik punchawkama kasukusqaytamá churikichikkunapas chaynataq willkaykichikkunapas kasukunkichikmá qamkunapas qusqay decretoykunatam chaynataq kamachikuqkunatapas chaynapi unay watakuna kawsakunaykichikpaq. Kasukuspayá cumplinkichik hinaptinqa allin allin kawsanaykichikpaq achkallaña mirayniyuq kankichik tukuy imapas kasqanman allpapi chayna allpataqa abueloykichikkunapas yupaychasqaykichik Tayta Diosmi prometiwarqanchik. Aleluya, gloria a Dios. Israel casta runakuna uyariychik, yupaychasqaykichik Tayta Diosqa chullallam, yupaychasqaykichik Tayta Diosqa tukuy sunquykiwan kuyanki, tukuy vidaykiwan hinaspa tukuy kallpaykiwan. Kay kamachisqayki palabraykunata sunquykipi kanqa churikikunaman sapa kutilla yachachinki wasikipi kaspa, ñanpi purispa, puñuq yaykuspa, chaynataq hatarispa kay kamachikuqkunata señalta hina qillqanqa. Watakunki brazoykipi chaynataq urqukunapipas qillqankitaqmi wasikipa punkunkunapipas, marcokunapipas chaynataq San Juan punkukunapipas. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytay, kay palabraykimanta Taytay. Qamqa kanki mayna kuyakuq atiyniyuq poderniyuqmi Taytay. Aleluya, kayqaya vidayku qampaq Taytay munaychakuy. Sapakama wawaykiwan, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, aleluya, Taytayay. Ñañay turiyku ñuqawan kaykamalla Dios Taytanchik saminchasunkichik hatunpi, gloria a Dios, aleluya. Turinchik continúan, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Alaba a Dios Taytanchikta wawqipani. Gloria al nombre del Señor. Amén wawqinchik Eber Payarco, amén apamunanchikpa, amén himnokunata, amén alabaykusunchik Dios Taytanchikta. Amén, gloria al Señor. Kunampuni akyakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasinpiña sirvisaqku chiqap Diosta. Kunampuni akyakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasinpiña sirvisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Kikin Señor Jesús bien, almayki salva. Kikin Señor Jesús bien, almayki salva. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chay. Señor. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Amén. Wawqinchik. Amén. Eber Payarco. Amén. Himnokunawan. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Gloria a Dios. Kusi kusisqa kachkaniku kay tutapi. Gloria a Dios. Chay kusikuywan takisunchik Dios taytanchikman. Kay sumaq takikunawan kichaykusunchik kay himno 91 sutichakun Jesusnillaymi uywakuwachkan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Yanapaykuwaychik ama hina kaspayki. Himno 91. Llakiymi hamullawan, muchuymi intullawan, nanaymi kichkiriwan, unquyta muyuriwan. Jesusnillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu. Chiqnisqam purillani, qamnisqam kawsallani, sunquymi llakikuspa yawarta waqallachkan. Jesusnillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu. Jesusmi hamuyniwan, paypunim consuelawan, kikinmi kallpanchawan, Mayta riq hampiykuwan. Jesusnillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu. Kuyakuyninmantaqa Wañuypas kawsakuypas manañam ima kaqpas rakillawanmanñachu. Jesusnillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu. Jesusnillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa mana wichisaqchu. Aleluya, aleluya. Gloria a Jesús, gloria al Señor. Kunanja kichaykusunchik himno 2. Kay himno sutichakun maytam richkanki. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Maytam richkanki rumi sunqu churi qunqariwaspayki qunqay sunqu churi hinarispaqa wañuymanmi rinki huchallaykiwanqa infiernopim kanki qhawarimuway kaypim kallachkani kutirikamuway salvaqniyki kani iñiwaspayki sunquykita quway quykullawaspayki ñannillanta qhaway quwaptiykiqa kallpanchallasqayki mañawaptiykiqa chuyayachisqayki kutimuspaymi uqarisqayki wiña wiñaypaqmi kawsachikusqayki quwaptiykiqa kallpanchallasqayki mañawaptiykiqa chuyayachisqayki kutimuspaymi uqarikusqayki wiña wiñaypaqmi kawsachikusqayki. Aleluya, aleluya, yupaychayki Diosnillay, yupaychayki Taytallay, sayarikuy wawqipani, yupaychay Diosninchikman, yupaychay, adoray tukuy sunquykiwan, kuyaykim Taytallayni, aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Wawqinchik continúan. Gloria al Señor. Ima sumaqmi wawqipani. Amén. Kichwapi Dios Taytanchikta, amén, himnokunawan taki wawqipani. Ñuqapas convertikururani wawqipani. Amén. O Dios Taytanchik, amén. Hayaykuwarqa o tukaykuwarqa wawqipani. Uyarispa, amén. Huk alabanzata kichwapi. Ñuqaqa wawqipani mundopi kachkarani, amén. Mana allinkunata ruwaspa, pero chay punchaw wawqipani temprano uktiyay, amén. Alista, amén. Alistakuspa wawqipani uyarirqa, amén. Huk alabanzata kichwapi. Y chay alabanza wawqipani tukarkuwarqa, amén. Sunquyta wawqipani. Waqayta munarani wawqi pani, pero hay veces mundano kaspa mana, amén, hay veces, amén, resistinchik Dios taytanchikta. Gloria al nombre del Señor, pero Dios taytanchik wawqi pani, amén, atiyniyuq. Amén, gloria al nombre del Señor. Y chay kay tutapi wawqi pani uyarikusunchik huk testimonio, amén. Tiyaykusunchik wawqi pani wawqinchik Irineo apamuwasun wawqi pani testimonionta, gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasunchik llapallanchikta wawqikuna panikuna. Gloria a Dios. Rimakuykunimi chiqninchik Esther Castillo, chaynallataq llapayan redes socialkunapi qhawamaqninchiktapas. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Uyaykamusaykichikyá Dios tayta imakunan kay vidaypi ruwasqanmanta. Amén. Gloria al Señor. Arí ñuqa kana Huancavelica lawmanta wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Arí ñuqa mana Tayta Diosta riqsispay ñuqa uñaymantapacha rirqani huk congregacionman hinaspapas gloria al Señor uyarirqani Diosmanta. Gloria al Señor. Hinaspapas wawqikuna panikuna mana Tayta Diosta riqsirqanichu Tayta Diospa wasinman richkaspapas. Gloria al Señor. Aleluya. Chayna wawqikuna panikuna purirqani arí wawa kasqaymantapacha mana allinkunapi Tayta Diosta qipancharuspay. Gloria al Señor. Arí tayta mamay apawaq Diospa wasinman hinaptinpas mana ñuqa haykuqchu kani Diospa wasinman. Gloria al Señor. Ñuqa hawakunapi pukllaq kani, amiguykunawan pasakuq kani parquekunaman. Gloria al Señor. Aleluya. Y muyuriramuq kani parquekunapi hinaspay culto tukuy horas tiempota yachaspay kutimuq kani cultoman. Gloria al Señor. Hinaspayqa wasiman pasakuq kani. Arí chayna mana Diospa palabran sumaq tarpusqachu kara sunquypi. Gloria al Señor. Tapuq kani papaynita imaynataq kay rikurimurqa tukuy kay hawasqanchikkuna, sachakuna. Gloria al Señor, animalkuna nispa hinatin papayni niwaq amaya tontochu kay hijo, kaytaqa Tayta Diosmi ruwarun nispan niwaq. Gloria al Señor. Aleluya. Hinaspa adolescenciayman chayaruspa ya kay Lima llaqtapina wawqikuna panikuna karqani estudiarqani colegioyta, secundariayta, hinaspaqa aswan llumpayta karuncharurqani Diosmanta. Gloria al Señor. Arí a veces liyiq kani Bibliata ichaqa wawqikuna panikuna manana sunquypi karqanachu Tayta Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Arí milagrokunatapas qawarqanim aylluypi mamaynipi imaynam Dios hampirurqa unqusqa kasqanmanta, pero lliw chaytam saqra wawqikuna panikuna, gloria al Señor, chinkarachirqa kay yuyayniymanta. Gloria al Señor. Saqraqa chayna wawqikuna panikuna Tayta Diosmanta karuncharuptinchikqa lliw Tayta Diospa imam ruwasqankunatapas chinkarachinmi kay yuyayninchikmanta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Hinaptin wawqikuna panikuna ñuqaqa churakururqani rebelde Tayta Dioswan, pipas Tayta Diosmanta rimapayawaptinkuqa manana ñuqaqa, gloria al Señor, asikuq kani, burlakuq kani, kutiriruq kani, gloria al Señor, manana chaskiqchu kani, gloria al Señor. Bendito sea Dios. Chayna kachkaspaymi wawqikuna panikuna arí joven kayniyman chayaruspay ya, gloria al Señor, tragota probayta qallaykurqani, cigarrokunatapas fumayta qallaykurqani, gloria al Señor. Hinaspapas pelota pukllayman wischukuykurqani, manam, gloria al Señor, semanapi iskay punchaw pelota pukllaspay mana allinchu kaq kani, gloria al Señor. Pukllanay kaq semanapi iskay punchaw pelotapi chaymi hawka kaq kani, sino mana hawkachu kaq kani. Bendito sea Dios. Aleluya. Bendito sea Dios. Chayna kachkaptinmi wawqikuna panikuna pani menorni Tayta Diosta maskarqa hinaspa Tayta Diospa wasinman riq, mamaynipas Tayta Diospa wasinman riq. Gloria al Señor, mayorniy paniy kantaq paypas Tayta Diospa wasinman riq. Hinaspa orakuqku wawqikuna panikuna ari ñuqa punkukunata wichqaruq kani, piñakuq kani paykuna Tayta Diospa wasinman ritin. No sé imaynanpich wawqikuna panikuna sunquymanmi hamuq huk piñakuy paykuna Tayta Diosman ritin. Gloria al Señor. Ari saqraya ukuypi karqa wawqikuna panikuna ñuqa mana yacharqanichu. Gloria al Señor imaynanpim piñakusqayta. Bendito sea Dios. Yanqapas yanqa wawqikuna panikuna rabiaq kani. Gloria al Señor. Aleluya. Huk vez, gloria al Señor. Pani dike seguro diezmonta urqukuspan guardakuq huk bolsachapi. Amén. Gloria al Señor. Huk vez mana pelota pukllanaypaq qullqi karqachu bolsilloypi makiypi. Gloria al Señor. Hinatin ñuqa chayta hapiruspay pasakurqani pelota pukllakuq. Gloria al Señor. Bendito sea Dios. Hinaspa wawqikuna panikuna pelota pukllasqaypi makiyta qiwirurqani wawqikuna panikuna. Bendito sea Dios. Hinaspa kutimuni imaynanpitaq ya seguro chay diezmontachik urqukuq chay qullqita hapirusqaymanta kaytaqa makiyta qiwikuruni nispay yuyaymanastin kutimuni chay pelota pukllamusqaymanta wawqikuna panikuna. Aleluya, porque Tayta Dios kawsan wawqikuna panikuna hawanchiwanchikmi tukuy imapipas pay hatun Dios manchakunapaq respetana Dios kasqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Siempre Tayta Dios sunquyta tukamuq rimapayawaq runantakama pinintakamapas caminopi llamkasqaykunapi wawqikuna panikuna ichaqa ñuqam llumpayta rumiyarachirqani sunquyta. Gloria al Señor. Aleluya. Hinatin huk punchaw chayna rumi sunqu mana Tayta Diosta maskayta munastin purichkaptiy Tayta Dios, gloria al Señor, vidaywan tratayta qallaykuspan sumaqta pusaramuwarqa Tayta Diospa wasinman wawqikuna panikuna, gloria al Señor. Aleluya. Chayna pusaramuwaptin wawqikuna panikuna Tayta Diosta maskayta qallaykurqani hinatin chaypi Tayta Dios huk hatun experienciata quykuwarqa. Ñuqa mana yacharqanichu sunquypi saqra kasqanta. Hinati huk punchaw Tayta Dios libertaykuwarqa wawqikuna panikuna urqururqa sunquymanta saqrata. Ari ñuqa gloria al Señor qawarqani chayta, gloria al Señor, mana puñu sueñoyniypichu ni muspayniypichu, sino chiqapuni kayna, gloria al Señor, sayampa orakuchkaptiy wawqikuna panikuna Tayta Dios urqururqa tukuy chay magna allin, gloria al Señor, rabiapakuykuna, piñapakuykuna, chiqnikuykuna chay sunquypi kaqkunata wawqikuna paniykuna hinaspan huntaykuwarqa huk hatun kuyakuywan hawkayaywan, gloria al Señor. Bendito sea Dios. Ari wawqikuna panikuna ñuqa Huancavelicanmanta chayamusqaymanta pacha wawqikuna panikuna zapatuta limpiapakuq kani wawqikuna panikuna. Gloria al Señor wawa kasqaymanta pacha chaymanta yacharurqani pacha sirayta, chaypi siraq kani pachata, gloria al Señor. Porque mayoría Huancavelicamanta hamuqkunaqa chaynam wawqikuna pasarqanchik, amén. Gloria al Señor. Bendito sea Dios, aunque manam pinqay llamkaychu, amén, wawqikuna panikuna, tukuy imapipas llamkayqa allinmi, amén. Gloria al Señor, huk punchaw Tayta Dios, wawqikuna panikuna, siervanchik Esterpa sunqunta tukaykuspan, gloria al Señor, Tayta Diospa obranman llamkanaypaq churaykuwarqa, gloria al Señor. Aleluya. Mana ñuqaqa nunca piensakurqanichu. Qhawaq kani, gloria al Señor, centralpi, gloria al Señor, limpiaq altarta, hermanukuna natin qhawaq kani naspa niq kani. Wakna limpiaruyman altarta nispa, gloria al Señor, wakna picharuyman altarta, pero nunca ñuqaqa mana piensakurqanichu Tayta Diospa obranpi llamkaytaqa, wawqikuna panikuna. Gloria al Señor, Tayta Diospa obranman aykuramuspa wawqikuna panikuna llamkayta qallaykuni. Mana mayninta atirqanichu, yacharqanichu, gloria al Señor. Manam, gloria al Señor, computadora prendiytapas yacharqanichu, ni manam sonido hapiyta yacharqanichu, ni prendiyta wawqikuna panikuna, manam ni piano tukayta, ni musicata imallanpipas ñuqa yacharqanichu wawqikuna panikuna. Gloria al Señor, aleluya. Yuyarini mana computadora prindiyta yachaspay Pastor Aníbalta hukpis prindichikurqani computadorata, chayta Pastor Aníbal yachaykachiwan, hinatin gloria al Señor, hawani, pero mana umayman haykuqchu wawqikuna panikuna. Gloria a Dios, sirvanchik, gloria al Señor, niwan estudianki martes, jueves, gloria al Señor, kimsa punchaw semanapi, y hinaspa llamkanki kay obrapi niwan, gloria al Señor. Y chayna estudiayta qallaykuni computacionta, gloria al Señor, aleluya, hinaspa Tayta Diospa obranpi llamkayta qallaykuni. Ari Tayta Diospa munayninpi chay computación tukuruspa yacharurqani wawqikuna panikuna computacionta, chaynataq Tayta Diospas yachaykachiwan, gloria al Señor, musicapi piano tukaytapas, hinaspa sonidota, gloria al Señor, yachaykachiwantaq, porque Tayta Diosmi yachayta qun wawqikuna panikuna. Amén. Gloria al Señor. Hinaspapas wawqikuna panikuna, carpintería chay taladrokuna hapiyta mana ñuqa ni riqsirqanichu taladrotapas, imaynaya qhawaq kani chay kuyuchiqta, imaynaya wak kuyuchinku kuyarachiyman niq kani. Pero Tayta Dios wawqikuna panikuna yachayta quykuwan chay taladrokuna, martillokuna, mayolicakuna, pintaykunata yacharachiwan. Gloria al Señor. Hinas chayna kallpawan llamkaq kani, gloria al Señor. Hinati huk punchaw wawqikuna panikuna hombro nanayta qallaykuwan. Gloria al Señor. Hinaptin mana atirqaninachu chaypi llamkayta wawqikuna panikuna. Hinaspay mañakurqani Tayta Diosta, Taytay, imaynanpitaq kayna unquchkani, mana llamkayta atinichu, imaynataq kawsasaq nispay. Hinaspay pasakuni mañakuq, hinaspay Tayta Diosta waqani, Taytay, estudioytaya quykuway, imayapitapas estudiasaqya Taytay, imaynataq kasaq nispay. Waqaspay mañakuni, gloria al Señor, hinaspa sirvanchikman asuykuni, pastoranchikman hinaspay nini, Pastor Esther, postulasaq universidadman nispay. Gloria al Señor. Aleluya. Tayta Diospa voluntadnin katinqa ingresamusaqchiki nispay pasani, gloria al Señor, sirvanchikpa permisonwan universidadman postulaq. Tayta Diosta mañakuy wawqikuna panikuna ingresaramuni, gloria al Señor. Aleluya. Bendito sea Dios. Hinaspa universidadpi estudiayta qallaykuni wawqikuna panikuna. Ñuqaqa imaynat sueñoyniypichu kachkani nispay, gloria al Señor. Imaynataq Tayta Dios permitiykun kaykunaman chayamunayta nispay, gloria al Señor, estudiayta qallaykuni. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspa Tayta Dios permitiykuwan tukurunaypaqpas wawqikuna panikuna. Aleluya. Bendito sea Dios. Aleluya. Ari ñuqa Tayta Dioswan hatun agradecikusqa kachkani. Manam imatapas merecinchikchu wawqikuna panikuna. Payllam chaykunata ruwan. Gloria al Señor. Ñuqa segurum kani wawqikuna panikuna mana Tayta Diospa wasinman hamuspayqa wañuruyman kara utaq kayman kara chay basurapi nusik locuchakuna purin. Gloria al Señor, chaynam kayman kara porque manam ñuqa puñuyta atirqanichu, tutankuna mana puñuyta atiqchu kani. Rikchaq kani tukuy tuta hinaspay hatariruq kani, hinaspay pasakuq kani llamkayniyman chayna. Amiguykunawan yanqa asiq kani, gloria al Señor, hinaspa bañokunata haykuruspayqa waqayta qallaykuq kani. Bendito sea el Señor. Porque saqra ukuypi riki karqa wawqikuna panikuna. Aleluya. Pero Tayta Dios hatun bendicionta quykun wawqikuna panikuna. Kay chuya llaqtapa puntanpi, gloria al Señor, sayaykunaypaq y qamkunawan kuska kay Tayta Diospa wasinpi. Gloria al Señor. Tayta Diosta yupaychaykunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Chaykamaya testimonio wawqikuna panikuna. Continuasun paninchik o paninchik wawqinchik Yonwan. Amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Sayarisun wawqi panima sumaqmi. Amén. Dios taytanchikpa atin wawqi pani imayna cambian runakunata. Gloria al nombre del Señor. Amén. Gloria al Señor. Huqari makikita wawqi pani. Gloria al nombre del Señor. Huqari makikita yupaycha Dios taytanchikta. Adora Dios taytanchikta wawqi pani. Qam munankichu Dios taytanchik obrata ruwananpaq vidaykipi mañaku Dios taytanchikta chaypi. Wichqay ñawikita y adoray ni taytay kayqaya viday. Kayqaya almay. Hamurani taytay porque qanmantam necesitani. Qanmantam taytay necesitani qam ruway kay vidaypi chay obrata. Imata munanki ñuqa ruwanaypaq qampaq. Kayqaya viday taytay. Gloria al nombre del Señor. Adoray chaypi, inay adoray. Inay adoray, inay yupaychay wawqipani. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla Tayta Diosta yupaychay chaypi turiñañay. Hinalla Tayta Diosta qayakuy, aleluya. Kaypim Tayta Dios kachkan. Kaypim pay muyurichkan chu espíritu, aleluya. Adoraykim Tayta, yupaychaykim Señor, aleluya. Qampa presenciayki Taytay, qampa atiniyki Señor, aleluya. Visitaykamachunku kay qichwa rimaq llaqtaykiman Taytay. Qampuni Señor wischuy llapa supay mana allinta, wikapay tukuy mana allinkunata Señor, aleluya. Qampa presenciayki Señor, qampa atiniyki Taytay, sapakamaykupa vidaykupi muyurichun. Ama hina kaspayki Taytay, aleluya. Aleluya, hinalla huk sunqu Tayta Diosta takisun. Aleluya, Tayta Diospa presencia vidanchikman hamunanpaq. Tayta Diospa atiynin vidanchikpi muyurinanpaq. Aleluya, adoraykim Taytay. Almaymi qanmanta yakunayasqa. Almaymi Señor qanmanta mastaraq munan. Chay atiyta, chay atiyta, chay atiyta, Señor, chay atiyta. Aleluya, aleluya. Aleluya, chu espíritu muyuri, chu espíritu munaychakuy kay vidaykupi, munaychakuy Señor kay llaqtaykipa chawpinpi. Qampuni wischuy llapa saqra, llapa supay mana allinta, kachun libertad, qam yupaychanaykupaq, qam adoranaykupaq, Señor. Italabacandalaya, Espíritu Santo muyuri, chu Espíritu muyuri, paskay tukuy saqrapa watasqanta. Aleluya. Kachun libertad, turiñañay Tayta Dios yupaychananchikpaq, imataq impediwanchikpaq, altoman makita uqarispayki Tayta Diosta qayakuy. Aleluya. Aleluya, Dios Taytallay. Kaypim presenciayki muyurichkan, kaypim atiniyki muyurichkan, Señor. Tukaway mastaraq, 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 Señor. Manam hamusqay hinalla llusqiyta munanichu. Manam, Señor, manam. Manam ni manam, Taytay, manam. Aleluya. Aleluya, uramuchkanñam Diospa atiynin. Chay coruwan yupaychasun Tayta Diosta. Aleluya. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtanmanña kutinqa, munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtanmanña kutinqa, munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam iñiy turiñañay, iñiy Tayta Diospa presencian, kaypi kasqanta, uraykamusqanta. Aleluya, aleluya. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqta. kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Iñisunchik kaypa Tayta Diospa presencian. Kaypi kasqanta turillallay, aleluya. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Aleluya. Tayta Diospa presencia kaypi kachkan. Taytay, chaqchurimuy chay atiyta. Chaqchurimuy, Señor, chay atiyta. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Hayakuy Tayta Diosta. Hamuy vidayman Chuya Espíritu. Hamuy vidayman kawsaq Espíritu. Qanmanta masta munani. Qanmanta masta munani. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Hamuy ni hamuy. Hamuy Taytallay, kay llaqtaykiman hamuy. Chaqchurimuy chay atiyta, Señor, munani mastaraq qanmanta. Andarabakenda. Oh Espíritu Santo, muyuri chay atiywan. Muyuri chay atiywan, Señor. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Aleluya. Aleluya. Altuman makita uqariy. Tayta Diospa presencia kaypi kachkan. Tayta Diospa atiynin kaypi muyurichkan. Payqa kachkan dispuesto montaruwananchikpaq. Oh Señor, qanmanta mastaraq munani. Hinalla mañakuy, hinalla. Hinalla Tayta Diosta qayakuy, aleluya. Gloria a Cristo. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, gloria al Señor. Ima sumaqmi wawqipani Dios Taytanchikta adoray. Ima sumaqmi wawqipani Dios Taytanchikta yupaychay. Ima sumaqmi wawqipani Dios Taytanchikpi hayllampi waqakuy. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa hayllampi wawqipani humillakuy. Ima sumaqmi chay. Aleluya, Taytay adorayki. Taytay yupaychayki. Aleluya, aleluya. Bendito, bendito, bendito sea su nombre. Aleluya, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Adorasun wawqipani. Adorasun Dios Taytanchikta. Yupaychasun Dios taytanchikta tukuy sunqunchikwan. Hatun atiyniyuqmi Dios niqa. Hatun atiyniyuqmi Dios niqa. Hatun atiyniyuqmi Dios niqa. Hatun atiyniyuqmi Dios niqa. Payman hamuspanmi nirqa. Uqarisqam kallanqa. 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 Yupaychay wawqi pani. Yupaychay Dios taytanchikta wawqi paniyay. Yupaychay, yupaychay kaypim kachkan Dios taytanchik. Kaypim kachkan Chuya Santo Espíritu. Kaypim kachkan pasyakuchkan Dios taytanchik. Adoraykiku taytay. Yupaychaykiku Dios niyay. Kallpanchawayku kay tutapi qillqaykiwan. Rimapaykuyawayku. Hunt'aykuyawayku presenciaykiwan. Sirvaykita taytay usay kay tutapi atiynikiwan. Qammi yachanki mayna hamurani. Qammi yachanki imatam necesitani. Rimapay llaqtaykita. Rimapay taytay sapakamata. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesucristo, wawqipani. Gloria a Taguy, Dios taytanchikta. Gloria al nombre del Señor. Gloria al nombre de Jesucristo. Hasta kaykama wawqipani. Ñuqaykuwan. Amén. Rimakuykuni. Amén. Michiqninchikta. Amén. Esther Castillo. Amén. Ñuqanchikwan wawqipani puntaman. Gloria al nombre del Señor. Dios taytanchik. Saminchasunkichik wawqipani. Gloria a Dios. Aleluya, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Dios taytanchik saminchawasun llapanchikta. Kaypim yuqninchik. Paymi kawsan. Haykam yachankichik pay kawsasqanta. Haykam yachankichik pay ñuqanchikwan kasqanta. Kaypim pay ñañaykuna. Aleluya. Haykam sientenkichik presencianta. Sapa punchaw maskananchik presencianta, presencianta. Suteriqsillan presencian. Suteriqsillan kuyakuyay, kuyakuynin paypa. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Napaykuykichik llapaykichikta. Amén. Visitakunatapas napaykuni llapaykichikta ñañallaykuna. Turillaykuna llapaykichikta napaykuykichik. Damas, jóvenes, caballeros, doctrinapi kaqkunatapas napaykuykichik. Necesario ñuqanchik Diosninchikpa qillqan yachananchik. Amén. Aleluya. Yachaspanchikmi wiñasun, yachaspanchikmi willakusun llaqtamasinchikman. Amén. Ayllunchikkunaman. Chayta munan Tayta Dios willakunanchikta. Haykam hamurankichik Tayta Dios yupaychaq. Haykam hamurankichik Tayta Diospa qillqan uyarikuq. Manam pipas puñunmanchu nirqaykichik. Amén. Aleluya pachaykichikta maytaq. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria kachun. Aleluya. Haykam saludanchik llapallan mundota kunan uraslla ñañaykuna. Ali Bolivia llaqta Tayta Dios saminchachun Bolivia llaqtata, Chile llaqta, Ecuador, aleluya, Venezuela, aleluya, saludanchik, amén, aleluya, wak llaqta Colombia llaqtatapas, amén. Gloria al Señor, hinaspapas Cusco llaqtakunata, Runasimi llaqtakunata, Huancavelica, Apurímac, Ayacucho, Arequipa, Puno, llapallanta napaykunchik. Aleluya, Tayta Dios saminchachun. Tayta Dios, aleluya, rimapayachun kunan, kunan puni. Amén. Kusikunchikmi, amén. Saluduta chaskikunchik kunan. Chaskikusun, haykam. Aleluya, chaskikusun saluduta. Giovanna Huarcaya, Tayta Dios saminchasunki, qamtapas, Anita Quispe, Rebeca Majarjo, Toribio López, Tayta Dios salud. Amén, Tayta Dios saminchasunki, Claudio Ordóñez, Caleb Bravo, Manuela Chipana, Juan Márquez, Tayta Dios saminchasunki, David Daniel, Mendoza Luz, Javier Huaripoma, Sabina Laura, Dominga Chino Figueroa, Arequipa Laumanta, amén. Aleluya, alaba y Diosninchikta. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna turaykuna. Hatunmi Tayta Diosninchik. Kawsanmi Diosninchik. Ima mañakusqanchiktam pay quwasun. Ima rimapayasqanchiktam pay uyariwanchik. Uyariwanchikmi ñañaykuna. Uyariwanchikmi. Aleluya, mamyanqallachu rimanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria al Señor. Romanos capítulo 5. Amén. Romanos capítulo 5. Gloria al Señor. Verso 12. Kunanmi hawasunchik imaynas Tayta Dios chiqap sanoyachikun unquyninchikkunamanta. Hinaspa hawasunchik imaynata hamun unquy, maymantataq hamun unquykuna, chaykunamanta haykam yachayta munankichik. Chaykunamanta yachaspanchikmi ñuqanchik, gloria al Señor, Tayta Diosta yupaychana, pay hatun kasqanrayku, unquqkuna sanoyachisqanrayku, hinaspapas Tayta Diosta yupaychana, aleluya, kay ñuqanchikta qispichiwasqanchikrayku. Amén. Romanos ñawinchaykusun Diosninchikpa qillqanta, Romanos libropi, pichqa Romanos, aleluya, capítulo 5, verso 12. Amén. Raki pichqa, aleluya, patachi chunka iskayniyuq. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, huk runakunaman, huk runantakamam, uyarichkankichikchu, huk runantakamam kay pachaman hucha yaykuramurqa. Huchantakamañataqmi wañuypas yaykuramurqa. Chay wañuymi lliw runakunaman chayarun llapallanku huchayuq kasqanrayku. Llapallanku huchayuq kasqanrayku. Aleluya. Makichaykita uqariykuy. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Aleluya, Taytay, gracias. Hatun Dios, papallay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytallay. Yachachiwayku, Taytay, yachachiwayku mastaraq. Kay hatun voluntadniykimanta, papallay. Y requeme rebellase. Aleluya, aleluya, Taytay, aleluya. Qanman kachun gloria, alabanza. Yupaychaykikum, Taytallay, yupaychaykikum. Chuya Espíritu hamuy vidaykuman. Chuya Espíritu hamuy vidaykuman. Aleluya. Qanman yari, Taytay, llapallan gloria. Rimapayawayku, Taytallay, llakipayawayku. Oh, Taytay, yachachiwayku. Qillqaykimanta munaniku yachachiwanaykikuta. Gracias kachun qanman. Aleluya. Amén y amén. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Kay pasaje leesqanchik. Aleluya. Niwachkanchik huk runamantam. Amén. Kay pachaman. Kay pachaman huk runamantam hucha yaykumurqa. huk runamanta. Pitaq chay runa karqa? Amén. Pitaq chay runa karqa? Adán. Gloria a Dios. Huk runamantam kay pachaman hucha yaykumurqa. Chaypim Tayta Dios yachachiwanchik kay pachapiqa qallariyninpi karqa huk runalla. Adán sutiyuqllam karqa kay pachapi. Tayta Diospa unanchasqan runa Adán sutiyuq. Paymi kachkarqa Edén, sumaq huerto del Edén sutiyuqpi. Aleluya. Tayta Dios unancharurqaña animalkunatapas, unancharqaña sachakunatapas, lamar quchatapas, chay chaymanta unanchaykurqa runata, Adanta. Aleluya. Chaypi pay kachkarqa sapallan. Chaymantañataqmi payman Tayta Dios quykurqa huk warmita. Warmita quykurqa. Imapaqtaq quykurqa chay warmita? Aleluya. Kusikunanpaq. Allin kananpaq. Aswan fuerzan kananpaq. Kusikuspa iskaynin allin kawsakunankupaq. Yanapanakuspa kawsakunankupaq. Chay tiempopi manam karqachu, aleluya, qaripaq llamkaynin, imatataq mikusun, imaynataq wawanchikkuna, manam karqachu chay carga. Ni warmipas imatataq yanukusaqkunan, imata mikuyta munanki, manam chay uma nanay karqachu. Kunan tiempokunapim chay uma nanay sapa punchaw, imata mikusun, imata ruwasun, imata mikusun. Amén. Gloria a Dios. Chay qallariyninpi manam chaynachu karqa, ñañaykuna, turaykuna. Paykunaqa allin kawsakurqaku, kusisqa kawsakurqaku, pero yaykuramurqa hucha. Hucha, ima hucha? Imaptaq sutin chay hucha yaykumusqanpi? Mana kasukuy. Castellanopi la desobediencia. Mana kasukuy. Imata mana kasukuy? Tayta Dios rimapayasqanta mana kasukuy. Tayta Dios kamachisqanta mana kasukuy. Chayllam problema kay mundopi runakunapi, ñañaykuna. Runapa probleman mana kasukuyllanmi. Mana Tayta Diosta nisqan kasukuyllanmi. Sapa punchaw Diosninchik rimapayawanchik allinman kawsananchikpaq, kusikuyman ñuqanchik tikrananchikpaq. Tayta Dios tariwarqanchik llakisqata. Tayta Dios tariwarqanchik wañu wañuta. Tayta Dios tariwarqanchik wakchata, mana imayuqta. Payta mañakuyta qallaykuptinchik, Tayta Dios allinta mikuchiwanchik. Tayta Dios allinta kawsachiwanchik. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Hinaptinmi ñañallaykuna, turallaykuna, apóstol Pablo kaypi rimamuchkan. Aleluya. Huk runallamanta hucha chayaramurqa. Amén. Huk runallamanta. Qallariynillamantaraq. Aleluya. Qallariyninmanta, kay pachapi huk runa kasqanmanta. Yachankichikña imaynataq chay hucha hamurqa? Warminta engañarqa culebra. Chay culebra ukupi kachkarqa mana allin. Mana allin churakunmi allqupi, animalpi, runapi, imapipas churakunmi mana allin. Chaypi churarukurqa mana allin culebrapi. Culebra rimapayaykurqa warmita. Imayna yachay karqa. Wak hanaq pachapi kaspanchikchiki Tayta Diosta tapusun, imaynanpitaq chay culebra rimapayarqa Evata? Ñuqanchik mana ancha entiendenchikchu, Tayta Dios kikinmi nin, qamkuna ama llakiychikchu, ama preocupación kachunchu, mana imata mana wakinta entiendeptiykichikqa. Aleluya. Huk punchawmi entiendisun, ñañaykuna, turaykuna. Huk punchawmi ñuqanchik yachasun. Huk punchawmi yachasun. Chay culebra warmita miskillataña rimapayaykurqa, parlayta qallaykurqaku. Chaypim hucha chayamurqa. Pero chay hucha chayamuchkaptin, ñañaykuna, aleluya, imam pasaramurqa? Wañuy. Chay hucha yaykuramun runaman, chaymantam hamurun wañuy. Amén. Chay wañuymi chay chayaramun wañunapaq imata ruwananchik. Amén. Unqunanchikmiki. Unquy chayaramun, wañuy chayaramun. Llapallan runaman. Imarayku? Llapallan huchasapa huchayuq kasqankurayku, huchasapa kasqankurayku. Runakunaman mana munankuchu huchamanta rimanata. Tayta Diosmi kamachiwanchik huchamanta rimananchikpaq. Chay huchamanta wanakuptiykim vidayki cambianqa. Chay huchamanta wanakuptiykim, aleluya, sanidad vidaykiman chayamunqa. Chay hucharaykum unquykuna yaykumurqa ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Aleluya. Chaypim wañuy chayamun. Entiendichkankichikchu? Maymantam hamun wañuy huchamanta, huchamanta, hucha yaykururqa huk runaman. Aleluya. Qam nichkankichik warmimantaq, pero karqa hukllam qhariwan warmi. Amén. Tayta Dios nirqa casarachispa nirqa manam qamkunaqa iskayñachu kankichik, hukllañam kankichik. Tayta Dios hukllayasqantaqa pipas ama separachunchu. Nirachu manachu, ama pipas separachunchu. Gloria a Dios, aleluya. Entonces chaymi nin huk runamanta, huk runamanta. Eva yari aparun huchapakuna paypas huchaman wichirun, wichirun, chay yaykurun huchapi. Chaymi nin, aleluya, Señorninchikqa, aleluya, kay palabranpi willawanchik qallariyninmanta pacha kay runakuna huchapakusqanmanta, huchapakusqanrayku wañuy chayamurqa paykunapaq, llapallan runapaq. Wañuy. Kay Éxodo capítulo 15, kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Éxodo capítulo 15, verso 26. Amén. Llapanchik kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. 15, 26. Nin kaynata. Amén. Aleluya. Tayta Diosmi nirqa. Pim nirqa? Tayta Dios. Mana Moiseschu. Tayta Diosmi nirqa. Ñuqaqa Tayta Diosmi kani. Sichu ñawpaqniypi allin kaqkunata ruwanki, kamachikuyniykunata uyarispayki, chaynataq decretoykunatapas kasukuspayki, Egipto runakunaman apachisqay, imatam apachirqa? Unquykunata. Egipto runakunaman apachisqay unquykunatapas manam qamkunaman apachimusqaykichikchu. Ñuqaqa hampiqniykim kani. Ñuqaqa hampiqniykim kani. Ima sumaqmi. Gloria a Jesús. Kaypi rimapayachkan Tayta Diosninchik. Kay qillqanta uyarinanchikpaq. Kay aleluya. Uyarispanchik. Amén. Tayta Diosninchikpa siminta kasqanman hina uyarinanchikta munan Tayta Dios. Sichu qamkuna uyariwankichikman, haykam uyarichkankichik kay qillqata? Haykam alabachkankichik Tayta Diosta? Sichu qamkuna uyariwankichikman kay qillqa nisqayta, kay ñuqa rimasqayta. Aleluya, kamachikuyniykunata qam uyariwankiman. Hinaspayki allinta ruwawaq ñuqapa qayllaypi. Aleluya, hinaspayki uyariwaq kay kamachikuyniyta, hinaspayki kasukuwaq. Chayna kaptiykiqa mam unquykuna qanman chayamusunkimanchu. Amén. Chay Egipto, Egipto llaqtaman unquykuna qusqay manam chayamusunkichikmanchu. Ima unquykuna karqa? Chaypim karqa, amén, chay tisi. Aleluya. Karqataqmi, aleluya, fiebrekuna, wañuykuna, karqataqmi, ima? Sarna, ima chay sarnakuna, usakuna, aleluya, wañuykuna. Paykunapa karqa llakin hamurqa, chay unquymi llakipas unquy hina. Chaymi nirqa, qamkuna kasukuwankichik, manam chaykuna qamkunaman apamusaqchu, qusqaykichikchu mana. Ñuqam aswan kani qamkunapa sanoyachiqniykichik. Ñuqaqa kani qamkunapaq, aleluya, sanoyachiwanchikmi ñuqanchikta pay. Hampiqniyki, Hampiqniyki ñuqa kani. Ninmi Diosninchik. Hampiwanchik Diosninchik. Hampiwanchik. Imatataq ñañallay turallay necesitanchik ñuqanchik sano purinanchikpaq. Kusisqa purinanchikpaq. Aleluya. Palabran kasukuyllata. Ñanninpi puriyllata. Payta uyarispa purikuyllata. Chayllapim kachkan ñuqanchikpaq victoria. Chay kasukuyllapi, palabra uyariyllapi. Aleluya. Tayta Dios llaqtanman rimapayarqa. Ñuqanchiktapa rimapayawanchik. Paypa llaqtanmi kanchik. Paypa wawanmi kanchik. Paypa yawarninpa, Señorninchik Jesucristopa yawarninpa chaninmi kanchik. Chaymi manaña atinchikñachu huchaman ichuykuyta, wischuykukuyta, mana atinchikñachu. Huchaman, huchapi kawsayta mana atinchikñachu. Unqurunchik Tayta Dios sanoyachiwanchik. Ari kan, kan medicokuna, kan yachaqkuna, pero chaymanpas chayanchik Tayta Dios usan makinta sanoyachiwananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diospi confiakusqanchikrayku. Aleluya. Yachayari imayna chay hucha chayamurqa. Chay hucha, ale chay hucharaykum ñuqanchik kanchik kay raza huchasapa huchaman, aleluya, huchapi kawsaq runakuna, amén. Pero Tayta Diospa qillqanta uyarispaqa wanakunchikmi huchanchikmanta. Amén. Pitaq ñañaykuna unquchiwanchik? Pitaq wañuyman apawanchik? Pim? Saqra mana allin. Gloria a Jesús. Mana allin saqra. Amén. Pay munan unqunanchikta. Pay munan, aleluya, huchaman wichinanchikta. Pay munan wañunanchikta. Aswan pay munan mana Cristota riqsispa wañunaykita. Derechuchalla infiernuman rinaykipaq. Pay mana munanchu kay palabra uyarinaykita. Pay Cristonchik munan salvayta, pero payñataq mana munanchu. Paymi autor, unquykuna, wañuykuna, paymi. Gloria al Señor. Amén. Chaymi nin kaypi, pero Cristonchikñataqmi hamurqa saqrapa ruwasqanta desbaratananpaq. Cristonchikmi ñañaykuna saqra mana allinkunata ruwaptin pay desbaratan hinaspa allinman apawanchik ñuqanchikman. Aleluya. Chaymi Señorninchik Jesucristo nirqa, aleluya, o Juan nirqa, Juan, Juan. Apóstol Juan, Primera de Juan capítulo 3 verso 8. Nin kaynata, pipas hucha ruwaqa diablopam. Pim diablopa? Hucha ruwaq. Imataq hucha? Llullakuymi hucha. Imataq hucha? Warmiyki engañaspuymi hucha. Imataq hucha? Suwakusqaykim hucha. Imataq hucha? Tragullapi kawsasqayki, taytacha mamachapi kurikachasqayki, hatun hucha. Aleluya. Chaymi hucha. Gloria a Dios, aleluya. Chay huchakuna ruwaqmi diablopa. Ñuqanchik diablopa karqanchik, pero kunanqa pipam kanchik? Cristopa. Chay kachkan. Li allinta, Primera de Juan capítulo 3, verso 8. Amén. Hinaspayki chaypi umaykiman churay. Pipataq qam kanki? Diablopachu kanki? Cristopachu? Hucha ruwaqkunaqa pipam? Diablopa. Gloria a Dios. Pero chuya puriqkuna pipam? Cristopa. Pipataq ñuqanchik kanchik? Cristopa. Payman kachun gloria. Alabay Diosninchikta. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Jesús. Hinaspapas nin diabloqa qallariymantapunim huchallikuq. Amén. Qallariymantachu icha manachu? Huchaman apakuq. Hinaspapas alto cielopi payqa huchapakurqa Tayta Diospa contranpi. Wikutimuptin kay runakuna mana sapallan huchasapa kayta munanchu, runakunata huchaman aysan llapanku huchasapa kanankupaq. Satanás asikunanpaq. Pero Tayta Diospa iglesianwanqa saqra manam atinchu. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna predicananchik kay palabrata. Llapallan runakuna huchanta riqsikuspa Cristoman hapipakunanpaq, wiñay kawsayman chayananpaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Diabloqa qallariymantapunim huchallikuqmi. Diospa churinqa rikurimurqa diablopa ruwasqankuna tuñichinanpaqmi. Diablopa ruwasqankuna tuñichinanpaq. Ruwarun imatapas ruwarun. Aleluya. Qarita warmita aparun. Aleluya. Traguman, vicioman, drogaman, huk qariwan, huk iskaywan, kimsawan, millaypi purichkan, huchapi purichkan. Pero Cristo hamuruspa chay diablopa ruwasqanta tuñirachin. Tuñirachin. Aleluya. Uyarikun chay qari, chay warmi. Yuninchikpa qillqanta hinaspa yacharun chay hucha kasqanta. Runakuna mana wakinkuna yachanchu chay hucha Tayta Diospa contranpi kasqanta. Paykuna nin, ah, qamkuna mana tumankichikchu, religionniykichikmi chay. Manam religionninchikchu. Imataq Tayta Diospa kamachikuynin llapallan runapaq, mana religiosollapaqchu, llapa challanpaq, huk religionpaq, iskay religionpaq, maypiña religionkunaqa achka achkam kachkan, religionkunaqa achka achkam kachkan. Tayta Diospa palabranqa hukllam, llapallan runakunapaq, llapallan religionkunapaq. Runakuna ignorante kaspankum ninku, ah, religionniyki qampa, religionniyki, mana, mana, religionniykichu mana. Tayta Diospa qillqanmi ninayki. Tayta Diospa palabranmi. Mana munanchu chay millay kawsaypi kanaykita, iskayuya kanaykita. Mana munanchu Tayta Dios. Aleluya. Hinalla hucha kay palabrata uyarispayki, hinalla layqapi. Wakinkunam mastaraq munan layqaman riyta, man Cristoman, Cristoman riyta munankuchu. Layqamanqa imaynam corrinku, layqapaqa imaynam juntanku qullqitapas. Amén, chay layqaman hunanpaq, brujuman hunanpaq. Pero Tayta Diospa obranta yanapayta munankuchu, pero brujutaqa mana allintaqa, aleluya. Imaynam gastanku qullqinta, taytachanpaq, mamachanpaq, achka achka qullqita, trago tomachinanpaq, huchaman yaykunankupaq. Chaymi hatun hucha ñañaykuna. Ale chaykunatam Cristonchik tuñichin. Chayku ñuqanchik mañakunanchik llaqtamasinchikpaq, ayllunchikkunapaq, chay ñakaymanta paykuna lluqsinanpaq. Chayna kawsaqkunaqa ñakaypim kachkanku. Qullqisapapas kanman, ale wakinkunam piensan, ñuqa kachkani bendicionwan, qullqiy kachkan, qullqiy kachkan. Manam qullqichu bendición. ¿Sabes imam bendición? Allin kawsakuy. Tayta Diospa qayllanpi allin kawsakuy. Paypa presencianpi chuya purikuy. Chaymi allin, aleluya, bendición ñuqanchikpaq. Imataq valinman quri qullqi vidayki, aleluya, mana allin kaptin. Aleluya. Chiqnipakuspa purichkanki qam. Aleluya, kay yuninchikpa llaqtanta. Chin, aleluya, chiqnispa, imatam pay ruwasunki? Imatam qampa contraykipi Dios ruwan? Imanasqa chiqninki Tayta Diosta? Imanasqa Tayta Diospa llaqtanta chiqninki? Aleluya. Tayta Diosta chiqniqkuna pierdenku. Tayta Diospa chiqniqkuna diablowan, saqrawan. Ama chayta ruwaychu, wanakuy huchaykita. Aleluya. Saqraqa apasunki ukuman. Pero Cristonchikqa apasunki hanaq pachaman. Alabay Tayta Dios. Gloria al Señor. Claro palabra. Huchasapa pipam. Amén. Poder la sangre. Haykam alabankichik. Tayta Diosninchik clarutan rimapayawanchik ñañayku. Claro y clarutan Tayta Dios rimapayawanchik. Imaynataq mana ñuqanchik cuentata qukuchwanchu? Imaynataq mana yuyayman ñuqanchik yaykuchwanchu kay Tayta Diospa qillqanwan? Hinaspapas imayna mana kusikusunchu Cristonchik hamurqa diablopa ruwasqankunaman, ruwasqankunata tuñichinanpaq. Tuñichinqa ñañaykuna turaykuna. Saqrapa imakuna ruwasqantam tuñichinqa. Vidanchikpi, ayllunchikpi mañakuptinchik, huchanchikmanta riqsikuspa payman asuykuptinchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaymi, gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Hechos 10, kichaykuychik, Hechos capítulo 10, kichaykuychik. Gloria a Jesús. Qawasunchik, imaynam qallariyninpi, qallariyninpi purirqaku. Kay evangeliota willakustin. Amén. Amén. Hinaptin, gloria al Señor, ña Pedro, Corneliowan, predicayta qallaykurqaku ñañaykuna. Amén. Suma sumaqllataña. Hinaspa willaykurqa kay kay llaqta masinkunaman imaynam Tayta Diosninchik Jesucristota uqarisqanmanta. Imaynam Tayta Dios Jesucristonchikta kay pachaman apamusqanmanta. Aleluya. Chaypim nin kaypi Lucas capítulo 13, verso 16, 18. No, no, no. Hechos capítulo 10, 38. Hechos capítulo 10, 38 nin. Hinaspa imaynam Nazaretmanta kaq Jesucristota Chuya Espiritupa atiyninwan Dios huntaykusqantaqa, huntaykusqantaqa, paymi purirqa allinkunata ruwastin, chaynataq Satanaspa ñakarichisqan runakunata sanoyachistin. Tukuy chaykunataqa ruwarqa paywan Dios kasqanrayku. Amén. Chaypim willawachkanchik. Aleluya. Imayna saqra mana allin unquchisqanta. Unqu runakuna unquchisqanmanta. Cristonchik imaynam Tayta Dios ungiykurqa Chuya Espirituwan. Hinaspa pay purirqa kay pachapi. Imata ruwaspanmi? Unquqkunata sanoyachispa. Unquqkunata sanoyachispa. Diablopa ruwasqanta. Ninmiki claro y clarota. Satanaspa ñakarichisqanta. Satanás ñakarichin runakunata. Uyarichkankichu? Pim ñakarichin runakunata? Satanasmi ñakarichin. Satanasmi unquchin. Pero pay hamurqa tuñichiq. Gloria a Jesús. Pay hamurqa tuñichiq. Hinaspa pay runakunata sanuyachistin hamur purirqa. Tukuy chaykunataqa ruwarqa Chuya Espíritu vidanpi kasqanrayku, hinaspapas Dios vidanpi kasqanrayku. Chaymi ñuqanchik purinanchik Chuya Espirituwan. Sichu Chuya Espíritu ñuqanchikpi kanqa, Diosmi kanqa ñuqanchikwan. Chaymi ñuqanchikpa tuñichisun saqrapa ruwasqanta. Ñuqanchikpa mañakuspa tuñichisun Señorninchik Jesucristo vidanchikta usananpaq. Mañakusun, mañakusun sapa punchaw. Saqraqa obrachkan sapa punchaw. Saqraqa mana saykunchu. Pero Tayta Diosmi aswan atiyniyuq. Paymi tuñichinqa, paymi vencenqa. Ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor, aleluya. Kay Pedrowan Cornelio, paykuna purirqaku Señorninchikmanta rimastin, Cristonchikmanta hatun atiyniyuq kasqanmanta. Aleluya. Diaconisakuna, nisqayta uyarinkichik, uyarirqankichikmi. Gloria al Señor. Imatam ruwanaykichik puñuqkunawan? Niraykichik clarota. Upallachalla rispaykichik pataman churanaykichik. Qharikunatapas. Gloria a Jesús. Ñuqanchik kachkanchik, gloria al Señor. Runakuna uyariwachkanchik. Aleluya, filmachkanku wakinkuna. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Alabay Tayta Dios, alabay. Chaymi mana wakinkuna entiendenkuchu. Mana Tayta Diosta alabankichu. Kay qillqata uyarispayki. Mana umaykiman churankichu, ñañallay turallay. Umaykiman churay. Taytay qanmi tuñichinki saqra kay vidaypi ruwasqanta. Qhaway wawaykita. Qhaway imayna kawsasqaykita. Aylluykikuna imaynam kachkan. Wawaykikuna, amén, imapim purichkan. Huchapakuspa. Huchapakuspa. Mana kasurakuspa uywanakuypi, uywanakuypi. Chaychu allin, mana allinchu chay. Wawanchikkunaqa kasarakunan, wawanchikkunaqa allinta purinan, kawsanan Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Saqrap makinpim kachkanku, pero kaypim kachkan Cristo. Mañakuptinchik pay hatun obratam ruwanqa, hatun obratam ruwanqa. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria al Señor. Kaypi kachkan huk hatun ejemplo ñañaykuna. Imayna, gloria a Dios, Cristunchik sanuyachisqan. Cristunchik. Lucas 13. Kichay Lucas 13. Gloria a Jesús. Ñachu. Lucas capítulo 13, verso 16, 18. Amén. Kaypi ñuqanchik Cristunchikta riqsinanchikpa. Cristunchikta riqsinanchikpa. Gloria al Señor, aleluya. Lucas capítulo 13. Gloria al Señor. Aleluya. Kaypi willakamuchkan imayna Señorninchik Jesucristo sanuyachirqa runakunata. Gloria al Señor. Chaypis kachkasqa huk warmi, unqusqa warmi. Amén. Warmipa hawanman makin imaynataq chay warmi karqa? Warmi karqa unqusqa. Imam chay wasanpi imam karqa? Muhu. Muhu, aw? Muhu, muhuyuq kayna. Encorvada, amén. Mana punam, mana punim derecho puriyta atirqachu. Gloria a Jesucristo. Gloria a Jesús. Chay rikuykuspansi Cristonchik nisqa. Warmi, libreñam kanki chay azoteykimanta. Azoteykim chay. Unquyqa azote. Azote. Pim chay azoteta ruwan? Satanás. Imarayku? Hucharayku. Hucharayku. Pero taytanchikmi sanoyachiwanchik. Amén. Taytanchikmi uqariwanchik chay unquykunamanta. Kusikunchikchu? Manan sapallanchikchu kanchik. Tayta Dios ñuqanchikwan sanoyachiwananchikpaq. Amén. Chaypi karqa día de reposo, chay kachkarqa escribakuna, chay sinagogapi, chay principal runakuna kachkarqa. Amén. Yaqa, amén, suqta punchaw. Chay punchawpi manam chaypipas llamkanmanchu. Ah, mana, suqta punchawpi. Día sábado, suqta punchaw. Amén. Hinaptinsi chay punchawpi Cristonchik chay samana punchawpi kay warmita sanuyarachisqa. Amén. Hinaspa kay runakuna phiñarikusqaku. Imatan kay runa ruwachkan? Imatan kay runa ruwachkan nispa. Gloria al Señor, aleluya. Qawachkankichik, amén. Amén, hinaptinsi pay nisqa. Iskay uyakuna, qamkunaqa manachu kay samana punchawpi asnullaykichiktapas yakuta qunkichik? Imaynataq ñuqa? Aleluya. Kay warmipa hawanman makinta churaykuptillaymi chay warmiqa derechakuspan Diosta hatuncharqa. Sinagogapi kamachikuqñataqmi samana punchawpi Jesuspa sanoyachisqanwan piñakuspan runakunata nirqa, suqta punchawmi llamkanaqa, suqta punchawllam sanoyachisqan kayta munaspaqa chay punchaw chay punchawkunapiyá hamuychik, amayá samana punchawpichu nispa. Señorninchiktaqmi nirqa, yaw llapa iskay uyakuna. Manachum qamkunapas, aleluya, kurquykichikta utaq asnuykichikta samana punchawpi paskaspa yaku tumachiq pusankichik. Kay warmipa Abrahampa mirayninman, kay Abrahampa wawanman mirayninman karqa, paytam 18 wataña Satanás watakurqa, watarurqa. Hayka punchaw? 18 punchaw. Pim watarurqa? Pim unquchirqa? Satanás nichkan kaypi. Chaychu semana punchawpi ñuqa mana sanoyachiymanchu nispa. Chaynata niptinmi lliw enemigonkuna pinqaypi rikurirurqaku. Runakunañataqmi admirakuypaq tukuy ruwasqankunata qawaspan anchallataña kusikurqaku. Jesusmi nirqa, imamantataq Diospa munaychakuqninqa rikchakun? Imaywantaq tupachina? Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqa ñañaykuna. Kaypim qawachiwanchik Diosninchik imayna Cristonchik yacharqa saqrapa ruwasqanta. Ñuqanchikpa yachananchikmi mana allinpa ruwasqan kasqanta. Chaymi ñuqanchik llakipayananchik runamasinchikta hinaspa mañakunanchik Tayta Dios salvananpaq, sanuyachinanpaq, runa, aleluya, kay millaykuna saqra ruwasqanta Cristonchik tuñichinanpaq. Manam pay manchakurqachu kay principal runakuna, kay autoridadkuna karqa, escribakuna, fariseokuna. Paykunapitapas manam llamkananta munarqachu. Samana punchaw, samana punchaw. Huk unqusqa kasqa ya 18 wata. Saqrapa watasqan nin, claro y claro. Saqrapa watasqan. Chaypi pay rikuykurqa chayna unqusqanta, ñakarisqanta. Chay samana punchawpi. Libre kay, azutiykimanta niykuptin, makinta churaykuptin, derecharu pasakurqa pay. Derechochallaña. Chay enemigunkuna piñakurqa. Saqraqa piñakunmi Tayta Dios vidanchikpi obraptin. Vidanchikpi obraptin saqraqa piñakunmi. Hina piñakuchun, hina pataleachun, hina imatapas ruwachun. Ñuqanchikqa alabasun Tayta Diosninchikta. Hinallam pay sanuyachiwasun. Hinallam pay hatun obrata ruwanqa ñuqanchikpaq. Aleluya. Chaymi qam yachanayki pim watan, pim llakiman churawanchik, pim ñuqanchikta mana allinman apawanchik, Satanás. Pitaq allinman apawasun? Cristonchik. Chaymi claro sunquykipi, vidaykipi kanan ñañaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Imaynam, gloria al Señor, llapallan runakuna kusikurqa, pero chay religiosokunañataq imata ruwan? Kayqa mana respetanchu leyta, respetanchu samana punchawta. Pero pay huk punchaw nirqa, ñuqam kani dueño. Dueñom kani ñuqa samana punchawpipas. Imataq kay dueño kananpaq? Aswan piñakurqaku. Pitaq kay? Pero imanasqataq pay nirqa, ñuqam kani dueño. Pay karqa creador. Aleluya, qallariyninpi kachkarqa Padre, Hijo y Espíritu Santo. Chaymi nirqa, ñuqam kani dueño, sábado punchawpas ñuqam dueño kani. Punchawmantapas. Santo. Aleluya. Amén. Chaypi ñuqanchik yachananchik ñañaykuna, gloria Cristonchikqa hatunmi. Cristonchik manan cambianchu. Amén. Kay Hebreos libropi capítulo 2. Aleluya. Clarum kachkan qillqa. Hebreos capítulo 2 verso 14, 15 nin kaynata. Tayta mamanchikpa mirayninkuna kaspanchikmi aychanmantawan yawarninmanta kanchik. Aychanmanta yawarninmanta kanchik. Jesuspa ñuqanchik hina cuerpoyuqmi karqa, chaynaqa karqa wañuyta riqsispan wañuypi munaychakuq diablota chinkachinanpaqmi. Chayraykum Jesusqa wañuy manchakuqkunatapas libran. Paykunaqa tukuy tiempom wañuypa sirvienten hina kawsarqaku. Gloria al Señor. Amén. Ñuqanchik ñañaykuna, turaykuna, hamurqanchik tayta mamanchikmanta paykunaman hina aychanchik. Kachkan chay Hebreos capítulo 2, verso 14, 15. Chaypi willakamun tayta mamanchikpa mirayninkuna kaspanchikmi. Ñuqanchik karqanchik paypa aychan, paypa yawarnin. Amén. Pero, aleluya, chaymi huchaman, aychaman rirqanchik. Pero Chuya Espíritu vidanchikman hamuptinqa, ñuqanchikqa diablopa ruwasqanmantam ñuqanchik munaychakunchik. Amén. Hinaspa ñuqanchikpas yachanchik Jesucristonchik librawasqanchikmanta. Ñuqanchik wakin llapanchik manchakunchik, manchakurqanchik, wañurusaq. Pero Cristopi kaspaqa manaña manchakunchikñachu ni wañuymantapas, manaña manchakunchikñachu. Librim kanchik chaykunamanta. Amén. Pim chaykunata libertaruwanchik? Cristonchik. Cristonchikraykum libre kanchik. Libre. Manañam imamanta imatampas manchakunchikchu. Manañam. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa llaqtan, ñuqanchik ñuqanchikpa ladunchikpis Jesús Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Suyachkanchik payta. Pay hanaq pachaman apakuwananchikpaq. Diablo tentawanchik. Diablo, aleluya, apamuwanchik, aleluya, sasachakuyman, imaynataq quechuapi, desánimo. Desánimoman. Pantay? Hukmanyay. Palmas para Cristo. Hukmanyayman. Haykam hukmanyachkankichik? Manam hukmanyanachu. Ñuqanchikqa aswanmi animakunanchik. Fuerte churakunanchik. Maskananchik Chuya Espirituta. Hukmanyayqa hamun mana allinmanta. Kanmi hamun kawsay mana allinmanta, hinaspapas Diosninchikmanta. Chaytam ñuqanchik discernimiento de espíritu vidanchikpi kaptin yachasun. Maymantam hamuchkan kay? Tayta Diosmantachu? Maymanta? Aleluya. Kachkasqas, amén, guerrero Josué. Josué. Amén. Chay pay guerrapi llaqtakunata conquistaspa, conquistaspa purichkarqa. Aleluya. Chay Gabaonwan guerra kachkaptin, pay Tayta Diosta mañaykukuspa guerraman richkaptin, huk runa espadanwan sayachkasqa. Hatun runa. Payñataq karqa guerrero Josué. Pay yacharqa Cristo vidanpi kasqanta. Tayta Dios nirqa, ama manchakunkichu imatapas, ñuqam qanwan kachkani. Vencenkipunim, ñuqam qanwan kachkani. Chaytapas niwanchik ñuqanchik Tayta Dios, vencenkipunim. Ama llakiychu, ñuqam qanwan kachkani. Vencenki, vencenki. Ama llakikuychu, vencenki. Josué, guerraman, ñuqanchikpa guerrapi kachkanchik sapa punchaw. Guerrapichu kachkanchik? Mana allinta vencespa chayaramunchik Tayta Diospa wasinman. Mana allinta vencespa uyarikuchkanchik kay palabrata. Fuerzata hapichkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi pay chay guerrero Josué rikuykusqa huk runa altota. Guerrapi richkaspa pay espadayuq kaynata. Pay nirqa, valientemente Josué nirqa, pitaq kanki qam? Ñuqaykupachu kanki icha contraykupichu? Yachayta munarqa, manchakurqachu? Hinaptin pay runa nirqa, mana. Hamurqani ángel hina, yanapaqniykichikmi ñuqa hamurqani. Kay espadawan nirqa kay runa. Aleluya! Chayna ñuqanchikwan kachkan angelkuna. Sichu ñuqanchik chiqap purikusun Cristonchikwan, angelmi kachkan ladonchik. Chay ama manchakunachu, ama hukmanyanachu. Piya kay hukmanyankuna kachkan. Aleluya. Ama hukmanyanaykichu. Saqra munan chayta. Hukmanyanchik, ah, risaqchu. Correy ham, risaqchu. Ah, iman risaq. Ama chayta niychu. Tayta Dios qawachkasunki. Sichu aswan kaypi alabanayki Tayta Diosta, graciasta qunayki, chayaykamuni wasiykiman, chayaykamuni venceruni saqrata, venceruni aychayta, Taytallay Diosllay, chay mañakunanchik, mam hukmanyayta munanichu, quway Taytay, valiente kanayta. Quechuapi valiente imataq? Qarinchakunaypaq. Valiente. Hayk'aqcha ima valiente kasqan? Fuerzayo, fuerzayo, valiente. Ama imatapas manchakuq, imas. Ñawpaqman, ñawpaqman, ñawpa poder la sangre. Aleluya, imaynapas ñawpaqman. Aleluya, mañakuspa ñawpaqman. Chaynam kayta munani taytay ninayki. Manam kaynalla pachaya munanichu, sino fuerzata hapispa ñawpaqman. Imatapas manchakuymanchu. Imanasqam nin hamunqachu Chuya Espíritu? Hamunqam. Hamunqam Chuya Espíritu. Pero manam hamunqachu qam mawlayaruptiyki, hukmanyaruptiyki. Ama hukmanyaychu. Manam chay munanchu Tayta Dios hukmanyanaykita. Tayta Dios munan valiente kanaykita, hinalla mañakunaykita, hinalla guerrapi, hinalla saqra reprendispayki ñawpaqman rinaykita. Aleluya, gloria a Dios. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Ñuqanchikqa manam kawsachkanchikchu mundopi hinachu. Manañam, nitaqmi ruwanchikchu tayta maman tayta mamanchikpa niwasqanchikta aychapi paykuna mundopi kasqanpi hinaqa mana. Ñuqanchikqa kasukunchik Tayta Diostaña. Ñuqanchikqa Espíritu Santopa nisqantam purichkanchik. Mana yanqallachu, manam yanqallachu. Aleluya. Ñuqanchikqa purichkanchik, yachanchikmi chiqapuni huk punchaw chayamunqa. Hatun galardonkuna, premiokuna wawankunapaq, musuq pachakuna. Gloria a Dios. Hinaspapas mansionkuna ninmi Apocalipsis libropi, venciqkunapaq, valientekunapaq, masyaqkunapaq. Haykata masyachkankichik saqrata, haykata juntachikuchkankichik Chuya Espirituwan. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Yachananchikmi ñañaykuna. Cristonchikqa hamurqa ñuqanchik hina saykuspa debilidadwan, pero fuerte voluntadwan ruwaq obranta. Amén. Ñuqanchikraykum paypas ñakasqa karqa. Chay cruzta qamkuna riqsinchik chay cruzta. Chay cruzpiqa wañuqku ñakasqa runakunalla. Ñakasqa runakunalla. Chaymi Cristonchikta churaykurqaku ñakasqata hina. Ñuqanchikraykum pay chakatachikurqa ñakasqa hina. Qamrayku, ñuqarayku. Ñuqanchik libre kananchikpaq. Ñuqanchik saqra masyananchikpaq. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Chaymi Isaías capítulo 53. Isaías 53. Amén. Gloria a Jesús. Nin Señor, nin. Aleluya. Kay profeta Isaías. Isaías 53, verso 4, 5. Kaypim willakamun. Aleluya. Kay profeta Cristonchik unquyninchikta apasqanta. Amén. Aleluya. Kaypim nin. Gloria al Señor. Amén. Verso 5, 4, 4, 4, 5. Chaywanpas unquyninchikkunatam payqa aparqa. Pim aparqa unquyninchikta? Cristonchik. Nanayninchikkunatam payqa ñakarirqa ñuqanchik hina, ñuqanchikrayku. Ñuqanchikqa Dios punim chayta ñakarichisqanta. Aleluya. Diosmi ñakarichichkan nirqanchik. Dios punim chaytaqa castigaspa ñakarichisqanta piensachirqa runakunaman. Mana kasukusqanchikraykum tuksipasqa karqa. Huchanchikkunaraykum chamchapasqa karqa. Hawkayayta huwananchikpaqmi ñakarichisqa karqa. Heridasqa kasqanwanmi hampisqa ñuqanchik kanchik. Heridasqa kasqanwan. Aleluya. Amén. Paymi aparun unquyninchikta. Ñakarirun ñuqanchikrayku. Aleluya. Pay heridanwan ñuqanchik sanuyanchik. Amén. Imaynam pay, gloria al Señor, unquyninwan ñuqanchik yawarninwan chaqchusqanwan hampisqaña rikurirunchik. Gloria al Señor. Payqa karqa, amén. Imaynam pay karqa? Payqa llakisqa purirqa, paykuna ima golpearqa, pero payqa upallachallas. Oveja hina mana siminta kichariykuspa ñakarirqa ñuqanchikrayku. Chaymi ñuqanchik declarananchik Señorninchik Jesucristopa yawarnin. Pay yawarninwanmi sano rikurirunchik. Aleluya. Gloria, aleluya. Gloria al Señor. Mateo capítulo 8, verso 17. Amén. Kikin, aleluya, Cristonchik nirqa. Chaykunam pasakurqa profeta Isaiaspa kayna nisqan cumplikunanpaq. Kaynatam nirqa, paymi unquyninchikkunata qipiykukurqa hinaspa nanayninchikkunata aparqa nispa. Gloria a Dios. Amén. Kaypi claro y claro. Gloria a Jesús. Kikinpuni. Amén. Uyarichkankichikchu ñañaykuna. Amén. Paymi kay warmi karqa. Gloria al Señor. Sanuyachispa purirqa. Kay runas nisqa, kay warmi nisqa wawaymi wañunan patapiña kachkan nispa. Mateo capítulo 9, verso 18. Wawaymi wañurunña, hamuy hinaspayki hami kawsarichimuy. Cristo sayarispa pasasqa discipulonkunawan. Kay warmiñataq karqa chaypi sanuyachirqa. Gloria al Señor. Pero chaypipas kachkarqa warmi yawarwan yaqa 12 wata. Amén. Yawarnin mana sayayta atisqachu. Pero pay nirqa, kay haya kaypi kachkan sanuyachikuq. Kay haya kaypi kachkan Mesías. Kay haya kaypi kachkan El Salvador. Kay haya paymi sanuyachiwanqa. Ña riruniña doctorkunaman, riruniña tukuy lawman mana pipas sanuyachiwayta atinchu. Pero ñuqam tupaykusaq, mantuntam tupaykusaq. Pachantam tupaykusaq. Tupaykusqaypim sanuyasaq. Iñiyniyuq warmi karqa. Chaymi pay yaykuykurqa, imaynapas asuykururqa Cristoman. Mantunta pay tukaykurqa, chay ratuchalla sanuyarurqa. Chaymi qam iñinayki. Sichu Cristo, Cristota ñuqa iñikusaq, payta mañakusaq, paymi uyariwanqa, paymi sanuyachiwanqa, paymi sanuyachiwanchik ñañaykuna, turaykuna. Paymi sanuyachiwanchik. Gloria al Señor, aleluya. Haykam kusikunkichik. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi 8:17 nin, Isaiaspa nisqan cumplikunanpaqmi. Aleluya. Chiqapuni kay tiempo cumplikun. Paymi apan unquyniykichikta. Qamkuna nanayniykichikta. Sichu imapas nanasunki, Cristo papallay apay kay nanayta ninayki. Qanmi aparqanki. Mana ñuqa nanayniy kanmanchu. Yanapaway. Pero Tayta Diospa munayninpi hamunqa wañunanchik punchaw. Amén. Chayamunqapuni. Tayta Dios munayninpi, pero manam saqrapa munayninpichu wañusun. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik, paypi confiakunanchik. Makiykipim kani, Taytay. Tiempom kan imay ñuqa qampa presenciaykiman chayamunay. Cristianokunaqa manam wañunchu. Cristianokunaqa puñuyllam puñukun. Saykuspam puñurukun miskita. Chaymantam hatarinqa. Chaymantam pasakunqa. Hanaq pachaman. Payman kachun gloria. Aleluya. Amén. Chaypi Pedropas willakamunmi kikinmi Cristo chakatasqa karqa. Primera de Pedro capítulo 2 verso 24. Apostolkunapas willakuyta qallaykurqa runakuna yachananpaq. Paymi kikinmi. Kikinmi chakatasqa kaspan cuerponpi tukuy huchanchikkunata aparqa. Primera de Pedro 2:24. Chaynapi huchapaq wañusqaña kaspa allintaña ruwananchikpaq, allinmanña kawsakunanchikpaq. Cristopa heridasqa kasqanwanmi sanuyayta ñuqanchik aypanchik. Sanuyayta aypanchik. Maypim sanuyayta aypanchik? Heridaswan, heridasqanwan. Cristopa heridasqa kasqanwan. Cristopa heridasqa kasqanwan ñuqanchik aypanchik sanuyayta. Encontramos la sanidad por las heridas de Cristo. Castellanopi. Amén. Kikinmi aparun huchanchikta. Aleluya. Chay cuerponmi chay cruzpi karqa. Ñuqanchik, amén. Aleluya. Huchaman wañunanchikpaq, huchapaq wañunanchikpaq, allinman ñuqanchik kawsakunanchikpaq. Hinaspapas pay, aleluya, heridasqam karqa sanuyayta aypananchikpaq. Heridasqa. Pero heridanqa karqa tukuy cuerponpi ñañaykuna. Umanmanta pacha hasta chaki puntan, heridan, heridan, yawarnin, lacerasqan pay karqa, tukuy cuerpon. Manaña yawarnin karqañachu, sutururqa lliw. Chaymi lanzawan churaykurqaku, yawarña lluqsimurqa, manaña karqachu yawar. Chay yawarninmi llumpay atiyniyuq ñañaykuna, turaykuna. Chaymi qam, aleluya, simiykiwan ninayki, Taytay, yawarniykiwan limpiaway. Qam heridasqa karqanki unquyniymanta sanuyanaypaq. Yawarniyki atiyniyuq heridasnayki, Taytay, chakatasqa karqanki ñuqa allinman purinaypaq. Aleluya, kanmi batalla, ñañaykuna. Amén, batalla. Apasunki kayman, waklawman apasunki. Qunqarunki kay palabrata nispa, llutanta rimarunki, llutanta ruwarunki, huchaman aparunki, fallarunki. Pero kaypim kachkan Señorninchik Jesucristopa yawarnin. Aleluya. Pay Huchaykimanta. Gloria al Señor. Amén. Wanakunaykipaq. Gloria al Señor. Amén. Gloria. Mateo capítulo 9, versos 19, 21. Chayta leeranchikña, amén. Leeranchikña chay warmi imaynam sanuyasqa karqa. Amén. Chaypi Lucas capítulo 4, Señorninchik Jesucristo testimoniota huchkan imaman kay pachaman hamusqanmanta. Imamanmi pay kay pachaman hamurqa? Unquqkuna sanuyachiq. Ñuqanchik kaypi qawachkanchik maymanta unquykuna chayamusqanta. Hinaspapa yachachkanchik imatam ruwananchik ñuqanchik Cristonchikpim confiakunanchik. Ama imatapas manchakunanchikchu. Gloria a Dios. Amén. Kaypi nichkan chaymi Jesusqa hatarispan discipulunkunawan kuska pasakurqa. Imayna kay discipulunkuna karqa fiel, manam payta saqirqachu. Paywan puriq, paywan puriq. Hinaptinmi 12 wataña. Aleluya. 12 wataña. Yawarpakuy unquywan ñakariq warmita Jesuspa kapanpa patanta qipanmanta llapchaykurqa. Chay warmi unquypi kaynata nirqa, sichum. Chay warmi unquqmi chaynata nirqa, sichum kapallantapas llapchaykuspaymi allinyarusaqpunim. Allinyarusaqmi. Imam pasarqa? Allinyarurqa. Allinyarurqa. Chayna ñuqanchik allinyasun. Amén. Ñañaykuna kay sanidad rimayqa evangeliopa partin. Amén. Mana ñuqanchik chaytaqa lawman churachwanchu. La sanidad es parte del evangelio. Kay sanidadqa chiqapmi. Cristonchikqa sanuyachikunmi. Cristonchikqa sanuyachikunmi. Runakuna mana yachanchu chayta. Mana yachanchu hinaspa mana defiendikunchu. Ñuqanchik defiendikunanchik unquspapas la sangre de Cristo. Taytay heridasqam karqanki. Uqariway, uqariway. Haykataq unqurqankichik ñañaykuna? Yachankichikchu imayna unquy kasqanta? Unquyqa manam fuerzaykipas kanqachu rimanaykipaq. Pero sunqunchik ukupi almanchikpi ninanchik la sangre de Cristo. Yawarniykim uqariwanqa, yawarniykim limpiawanqa. Luchanayki, batallanayki, wañunayki patapipas yawarniykim Cristo. Chaskiykim Cristo. Chaskiykim Cristo. Mana mamachachu, taytachachu, manam religionchu, manam imapaschu, qanmi Cristo. Sapallaykim Cristo. Aleluya, sanuyachiwanki, vidaytapas cambianki, makiykipim kani, nispa mañakunayki. Ama qunqaychu, ama qunqaychu Cristonchik, ñuqanchikrayku, aleluya, chakata, chakata, chata, chakatachikusqanta, chakatachikurqa, qamrayku. Kuyanim ñuqa Mariata, kuyanim Silviata, kuyanim Mateota, kuyanim, aleluya. Ima sutiyki? Chayta, kuyani. Payraykum wañusa. Payraykum libre kananpaq, wiñay kawsayniyuq kananpaq, saqra sarunanpaq, fuerte kawsananpaq. Mana yanqallachu ñañaykuna Cristonchikta qatikunchik. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosninchikta, alabay. Hatunmi Diosninchik. Kuyakusun Diosninchikta, amén. Aleluya. Chaymi Lucas libropipas pay testimoniota qurqa capítulo 4 verso 18 19. Tayta Diospa espiritunmi ñuqapi kachkan. Tayta Diosmi sapaqchawaspa kamachiwarqa. Wakchakunaman allin noticia willakunaypaq. Hinaspapas llakisqa sunquyuqkunata sanuyachinaypaq. Presukuna kacharispa. Aleluya. Paykunaman willamunaypaq. Ñawsakuna ñawinta kichamunaypaq. Ñakarichisqankunata. Satanaspa ñakarichisqankunata libramunaypaq. Tayta Diospa kuyapakuynin watamanta willakunaypaq. Kanmi Tayta Diospa punchawnin watan. Suma suma chayasunmi chayman. Cristonchik ña wiñakura. Paymi chay reino de los cielos nisqan. Hanaq pacha nisqan. Sumaq llaqta nisqan. Chaypim llaqtanchik wiña wiñaypaq ñañaykuna. Chaykunata willawarqanchik pim? Señorninchik Jesucristo. Kay qillqapim apostolninkunaman willarqa chay misteriokunata willarqa. Paykunañataqmi, aleluya, willarqa llapallan runakunaman. Hinaspa qillqaykurqa ama qunqanankupaq. Hinaspa watan watan, siglo en siglo, llapallan generacionman willasqa kachkan kay sumaq palabra. Biblia sutiyuq. Gloria kachun. Gloria Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchikpa ninanchik Chuya Espíritu vidaypi. Sichu qampa vidaykipi Chuya Espíritu, imam pasakusunki? Imaynam Cristonchik willarqa wakchakunaman, chayna willakunki. Imaynam sanuyachirqa, chayna sanuyachinki. Imaynam pay llakisqakunata kusichirqa, imaynam consejarqa, imaynam reprenderqa, chaykunata ruwasun. Haykam kusikunkichik. Amén. Gloria al Señor. Amén. Chayllapi quedarusun ñañaykuna. Amén. Siguisunmi kay, aleluya, kay yuninchikpa nisqan sanidad divina nisqanmanta. Amén. Sayariykusun ni papallay Diosllay. Aleluya, qanmi kanki Dios. Gloria kachun qanman. Qanman kachun gloria, taytallay. Sichu munanki ñañallay. Aleluya. Unquchkankichu. Aleluya, mawlayachkankichu. Mañachu iñiniyki kan. Hamuy kay altarman hinaspayki ni papallay. Qanmi ñuqarayku wañurqanki. Taytay quway iñiyta mastaraq. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Manan saykuyta munanichu. Mana hukmanyayta munanichu papallay. Fuerzata quway kunan. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Mañakuy mamay, mañakuy, mañakuy. Y requeme rebeyase. Fuerzata hapi. Saqra mana allin manañam hampanta chiwankichu. Manam hampanta chiwankichu. Salvakusaqmi taytay. Qespisaqmi wawaykunawan, aylluykunawan. Mañakuy, mañakuy. Aleluya. Aleluya, aleluya, papay sanoyachiway. Yawarniykiwan papallay requeme rebeyase. Qamyachanki mayna kawsasqayta. Unquchkani papallay. Manam pimanpas ninichu unqusqayta qamyachanki. Atakasqa kachkani saqrawan. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y requema arriba vayase. Aleluya, la sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Taytallay, Diosllay. Unquykuna hamun saqra mana allinmanta. Aleluya, mana allinkuna taytay huchaman wichinaykupaq. Pero qanmi kachkanki ñuqaykuwan. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu vidayman. Necesitaykim papallay. Unquqkunata sanuyachinaypaq. Yanapaykuway, yanapaykuway. Y requeme rebe y así le bebé. Oh maravilloso Dios. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Hamuy Cristo vidayman ni. Jesucristo, chaskiykin sunquypi. Yanapaway taytallay. Yanapaway iñiyta huway. Iñiyta huway. Wischuy mana allinta. Y recama arriba babayose. Aleluya. Yanapaway Cristo, yanapaway. Mañakuy chaypi. Mañakuy allinta sunquykiwan. Fuerzaykiwan mañakuy. Y requeme rebeyase. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki. Almaymi adorasunki, taytallay. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Aleluya, aleluya, aleluya. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima munasqayta, yachanki ima munasqayta. Maymantaq risaq papallay y requeme rebebebe. Maymantaq risaq taytallay qayllaykimanta urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qawawachkanki chaypim kachkanki qawawachkanki. Aleluya sumaq Dios Tayta, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuyta. Almaymi yakunayasqa kunani qanmanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi requeme bebé qanmanta Taytay. Aleluya. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi Taytay qayakamusunki, qayakuy, qayakuy, qayakuy Cristuta. Chuya Espíritu hamuy vidayman ni. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Irrequema vayase. Yanapaway, yanapaway. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy vidayman. Sunquyman. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Kuyaykim papay. Yupaychayki Diosllay. Fuerzata quway. Fuerza. Fuerzata quway, taytay. Fuerzata quway, papallay. Aleluya. Aleluya. Gracias ni taytanchikta. Aleluya, sitiochaykiman. Tayta Diosta yupaychaspa. Oh, gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria. Aleluya. Makichaykita uqarikuy. Gracias, papallayni. Chiqapmi Cristonchik kawsan. Chiqapmi Cristonchik sanuyachisunki. Unquyniykimanta. Allinman apasunki, allinman apawasun llapanchiktapas. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Gloria a Jesús. Amén. Hinallan saludukuna chayamun ñañaykuna, amén. Haykam chaskikuyta munankichik. Ñuqanchikpa paykunata napaykunchikmi, amén. Tayta Dios aminchasunkichik llapaykichikta. Aleluya, maskasun mastaraq Santo Espirituta llaqtakunaman kay qillqa chayananpaq. Chayta munanchik ñuqanchik llaqtakunaman kay qillqa chayachun. Tayta Diospa makinpi churakusun llapanchik ñañaykuna. Amén. Joel Inocente, gracias saludoykimanta. Elías Elvis, amén. Juan Aquise, José Samuel Calderón, Narciso Pino, Tayta Dios aminchasunki. Claudio Ordóñez, aleluya. Mariela Colaca, Elizabeth Pusa, Sabino Quispe, Ana. Amén. Gloria al Señor, Ana Huarac. Amén. Haykan kusikunchik kay ñañanchikkunawan, turinchikkunawan. Kusikunchikmi. Aleluya. Amén. Chaypi hampas comparte. Chayruri ham apan ham chayaramusunki, comparte llaqta masiykiman. Amén. Comparte ñañallay turallay. Yachankichu imayna compartiyta yachachikuy wawaykiwan imaynataq volante hinam ka chay chaypa sutin. Amén. Ima sutin? Gloria al Señor. Publicidad. Chay publicidad ham tarirunki, comparte. Chaypi kachkan comparte, clic churaykunki amiguykikunaman, aylluykikunaman, llaqta masiykikunaman, hinaptin paykuna uyarikunqa palabrata, chaskikunqa Cristota. Ñuqa chaskikurqani ñañaykuna turaykuna kay Cristonchikta radiopi. Ma ñuqata pipas predicawarqachu, radiopi ñuqa chaskirqani. Chaynam paykuna kay kay redes sociales ukumanta chaskikunqa Cristonchikta, haykam iñinkichik. Mana riyta atinchikchu, pero paykuna chaskikunqa. Chaymi compartinanchik. Amén. Damakuna, jovenkuna, caballerokuna, compartichik. Chay compartisqayki comparte hampas, comparte, comparte. Achkallaña uyarikunanpaq, salvakunankupaq. Amén. Haykam napaykunchik ñañanchikkunata, Tayta Dios aminchasunkichik. Aleluya. Gloria a Jesús. Domingo kama en vivo a las 5 de la tarde. Amén. Ñuqanchik kay domingopi kanqa especial, martespi kanqa huk culto, culto misionero de damas, hamuchkanña, suma sumaq kanqa chaypas, amén. Chaymanta hamunqa matrimonial, kaypi dama, caballerokuna, damakuna, jovenkuna preparakuchkan. Chaykunata hatisunchik, edificacionman yaykusunchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Un abrazo para todos, Tayta Dios aminchasunkichik. Kuyaykichik, llapaykichikta, gracias tan huykichik, mañapuwasqaykichikmanta. Necesitani llumpayta oracionniykichikta. Amén. Amén. Haykam alabanchik Tayta Diosta. Amén y amén. Gloria a Dios. Amén. Chaskiykusunchik ofrendanchikta kunan. Amén. Jovenkuna apachkan.